Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma' camma yâ, Pak. Katondu, Pak. Hah? Ma' ta' semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mon nèka baru jawaban salam ana' palalangan. Ta' ènggi? Sakalèyan aghi', assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'matillah. La haula wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal kiram, sadhâjâ para alim, para ulama sè abdhina hormati, langkong-langkong salèrana sè molja Al-Mukarram Kyai Sugi mènangka pangasuh Madrasah Diniyah An-Nur sè sanget bhâdhân kaulâ hormati, tor sadhâjâ kaluwargana beliau, sadhâjâ dewan guru otabâ sadhâjâ asatid sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah, tor sè bhâdhân kaulâ jhughân hormati. Sadhâjâ wali santri serta anak-anakku sekalian yang saya cinta sayangi dan saya banggakan. Alhamdulillah, kalabân asokkor mojhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è malem sa'at samangkèn ka'dinto èkarsanè sareng Allah bisa bermujalasah, bisa alongghu areng-sareng neng è tempat ka'dinto. Fa insyaallah tempat yang penuh dengan barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Asokkor jhughân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna è malem sa'at samangkèn ka'dinto, abdhina sareng para ajunan sadhâjâ èkarsanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa apangghi neng è tempat ka'dinto dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ menurut ukuran akal antara Madhurâ, dâri Pamekasan, dâri Kecamatan Pakong, sareng dhisa Palalangan ka'dinto, jhâuna luar biasa. Dan kaulâ malemma ka'dinto berangkat pokol 10 malem. Dâpa' dâ' ka Jember ka'dinto ghi' buru maghrib dân kaulâ. Karna bi' dân kaulâ sopir ka'dinto dibatasi kecepatan kaangghuy mengendarai mobil, tidak boleh lebih dari 90 kilo per jam. Apa-napa saka'dinto, sopajâ odi' ka'dinto lebbi hati-hati, karna orèng sè hati-hati ka'dinto bhâkal abhâkta dâ' ka kasalameddhân. Ca'èpon orèng santrè, "At-ta'annis salamah wa fi ajalatin nadamah." Odi' tè-ngatè ka'dinto bhâkal abhâkta dâ' ka kasalameddhân, tapè manabi odi' ka'dinto tergesa-gesa, ru-kaburu, ta' onèng ponapa sè ètabâng ka'dinto, biasanya akan membawa kepada kecelakaan. Ka'dinto dân kaulâ berangkat dâri hal ka'dinto bhâdhân kaulâ asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa dâpa' dâ' ka tempat ka'dinto dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân salamet, saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è malem sa'at samangkèn ka'dinto bisa apangghi neng è tempat ka'dinto. Jhughân bhâdhân kaulâ asokkor dâ' ka Allah, karna bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ternyata sanajjhân èbâtessèn kalabân ghunong, sanajjhân èbâtessèn kalabân tasè', ternyata bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ternyata masih seiman dan seagama. Berarti bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto masih satarètan, sataretanan. Apa-napa ma' sataretanan? Karna sahadat dhân kaulâ sareng panjhennengngan sami. Al-Qur'an dhân kaulâ sareng panjhennengngan sami. Nabi bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sami. Aghâma dhân kaulâ sareng panjhennengngan sami. Maka dhâri ka'dinto, manabi aghâma ka'dinto sami, sahadaddhâ sami, sholaddhâ sami, Qur'anna sami, Nabina sami, ka'dinto hakèkaddhâ sataretanan. Karena sataretanan, ponapa yang harus kita lakukan? Maka harus menebarkan kasih saling èsto. Takhallaqu bi khalqillah, berakhlaklah emba'an jiyâ kabbhi kalabân akhlakka Allah. Ponapa akhlakka Allah ka'dinto? Ar-Rahman, Ar-Rahim, bellas bân asè. Dhâddhi manabi bâdâ orèng ka'dinto ta' bellas, ta' asè, ka'dinto berarti ta' ngèrèng rahmatta Allah. Asokkor bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, bapa' sareng èbhu. Ternyata adi'-adi' ka'dinto, karna dhân kaulâ sareng panjhennengngan kantos sa'at samangkèn èparèngè kaimanan dhâri Allah, èparèngè kaparcajâ'ân jhâ' Nabi Muhammad ka'dinto utusan Allah, sanajjhân bâktona bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langkong 1444 taon sè tapongkor. Abit ta' abit? Abit ta' abit? Abit. Abit, Pa', 1444 taon panèka. Tapè dhân kaulâ parcajâ ka Nabi Muhammad. Parcajâ dâ' ka sirana Nabi Muhammad. Manabi ta' ollè hidayah dhâri Allah, ta' parcajâ ka Nabi Muhammad, ta' atoro' dâ' ka parèntana Nabi Muhammad. Ma' kodhu sampè' dhân kaulâ sè abiddhâ sareng panjhennengngan 1444 taon. Abu Jahal panèka atatangghâ moso Kanjeng Nabi. Ta' ènggi? Amajhâdhi' sareng Kanjeng Nabi. Abu Lahab panèka amajhâdhi' Kanjeng Nabi ka'dinto, tapè ta' iman. Tapè ta' parcajâ dâ' ka Rasulullah, ta' parcajâ dâ' ka Allah. Apa-napa? Karna ta' ollè hidayah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangka asokkor dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto èparèngè hidayah, saèngghâ neng è dhâlem dhâdhâ ka'dinto èparèngè kaimanan sareng ketakwaan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Asokkor dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto èpadhâddhi manossa. Coba bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto pas èpadhâddhi embi', Pa'. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan èpadhâddhi embi', otabâ carana abâ' ka'dinto aghuli neng alam dhunnya ngakan padâ bân embi'. Ajhâlân padâ moso embi', tapè pas bisa acaca. Ra-kèra kadhi ponapa? Ngakan tongghâlla embi' pas nyorsor neng è ghir-pèngghirra jhâlân panèka. Bibir dhân kaulâ sareng panjhennengngan nèka ra-kèra dhâddhi napa, ghi? Dhâddhi napa? Dhâddhi mon ta' asokkor dâ' ka Allah kabâdâ'ân kadhi panèka. Sokkor ka'dinto bânnè ghun namong sakadâr alhamdulillah. Ka'dinto. Alhamdulillah polana adrep. Op, marè ngakan. Alhamdulillah. Kadhâng sè maca'a tasbih, sè mojhiyâ dâ' ka Allah adântè' adrep. Mon ta' adrep, ta' mojhi dâ' ka Allah. Asokkor, mojhi dâ' ka Allah. Ka'dinto laèn, Pa'. Terros, ghi. Asokkor dhân kaulâ dâ' ka Allah sareng panjhennengngan polana èparèngè kaimanan. Èparèngè ketakwaan dâ' ka Allah. Pas bisa hadir malem sa'at samangkèn, along-polong neng è tempat sè molja. Insyaallah orèng-orèng sè apolong ka'dinto karna orèng-orèng molja. Ta' ghâmpang orèng hadir ka pangajiân. Oh, palèng la ghun jârèya sè èkacaca. Oh, palèng la dhi'-andhi'en rèng lakè' bân rèng binè'. Karna sa'at samangkèn mon dhâddhi muballigh ka'dinto mon ta' locco ta' paju. Èngghi napa bhunten? Ta' paju, buh lebur pangajiân ghi' bhuru, kèyaèna locco. Nèka cocok, Pa'. Dhing molè tella' tel-ghâtel neng è attas, panèka sè èkacarèta. Ka bârâ' ka tèmor panèka senneng. Molè ollè apa dâri pangajiân? Apa nambâi kaimanan sèngko' dâ' ka Allah? Apa nambâi ketakwaan? Apa sè èkasangowa sèngko'? Panèka sè palèng penting. Karna kadhi ponapa abis saos, Pa'. Orèng kottha. Dân ghulâ ka'dinto serrèng tor-mator kadhi sè ka'dinto neng è adâ'na bat-pejabat manabi neng è compo'. Mènggu sè tapongkor dân ghulâ èonjhâng sareng Polres kaangghuy tor-mator kadhi ka'dinto. Dân ghulâ mator, ghulâ ta' bisa akandhâ, Pak. Dân ghulâ ta' bisa akandhâ karna dân ghulâ terro ngèbâ ommat ka'dinto serius manabi urusan ka Pangèran, manabi akandhâ neng tempat laèn. Dân ghulâ ta' bisa akandhâ. Dân ghulâ gayanya jhât pon dâ' nèka. Dhâddhi sampèyan jhâ' tersinggung manabi dân ghulâ agaya kadhi nèka, ghi. Ghi napa bhunten? Terros, Pak, ghi. Asokkor dân ghulâ dâ' ka Allah sareng panjhennengngan ngaghungè Nabi Muhammad. Sokkorra dân ghulâ dâ' ka Kanjeng Nabi ka'dinto ponapa? Maos sholawat, Pak, dâ' ka Kanjeng Nabi. Palèng sakonè'an ka'dinto, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Ka'dinto jhâ' pegghâ'-pegghâ'. Apa-napa ma' saka'dinto? Karna ka'dinto parènta langsung dâri Allah. Manabi Allah ka'dinto makona powasa, bâ' mangghiyâ katerrangan panjhennengngan neng è katabbhi ponapa abisaos, otabâ ulama sè ka'dimma abisaos ajellassaghi Allah ka'dinto apasa. Bâdâ. Karna Allah lakar la tadâ'âr. Manabi Allah ka'dinto makon dâ' ka ommat, "Aqimus sholata," ajhennengngaghina bâ'na dâ' ka sholat. Allah ka'dinto ta' sholat. Dhâddhi, mon pas bâdâ orèng ka'dinto ta' sholat, berarti nèka noro'a sifadda Allah kèng ta' adhâpor nèka. Ghi napa bhunten? Dhâddhi, Allah ka'dinto makon dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan, "Aqimus sholata wa atuz zakata," ajhennengngaghina bâ'na dâ' ka sholat, bân aberri'â bân ngalowarraghina dâ' ka zakat. Allah ka'dinto ta' sholat, Allah ka'dinto ta' azakat. È bâkto Allah ka'dinto makon kaangghuy ahajji ka'dinto, Allah ka'dinto ta' hajji. Tapè è nalèka Allah ka'dinto makon dâ' ka malaèkat, dâ' ka sadhâjâ ommaddhâ panèka kaangghuy bersholawat dâ' ka Kanjeng Nabi, maka Allah madhâbu, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Ka'dinto. Allah, malaèkaddhâ Allah, "Innallaha wa malaikatahu," Allah bân malaèkaddhâ Allah ka'dinto maos sholawat dâ' ka Kanjeng Nabi. He, orèng-orèng sè beriman, maca sholawat bâ'na dâ' ka Rasulullah ka'dinto kalabân ngolok salam sabellunna. Dhâddhi, manabi bâdâ orèng ngorok maca sholawat, dhâddhi ka'dinto bhâghus manabi èmaos, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Buru diikutin sholawat. Panèka. Manabi dhân kaulâ sareng panjhennengngan serrèng maos sholawat, serrèng bersholawat dâ' ka Rasulullah ka'dinto, maka dhân kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal èkapolong mènangka kaluwarga dâri Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panèka sholawat, Pak. Dhâddhi Allah ka'dinto ponapa bisaos sè èparènta'aghi dâ' ka manossa ka'dinto, Allah ka'dinto ta' ngèrèng. Tapè manabi Allah makon kaangghuy bersholawat, maka Allah ka'dinto bersholawat dâ' ka Rasulullah. Dhâddhi palèng sakonè'an bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan bersholawat dâ' ka Kanjeng Nabi ka'dinto kalabân ucapan, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad." Ka'dinto. Palèng sakonè'an maos sholawat. Bapak-bapak dan ibu-ibu sè bhâdhân kaulâ hormati, pendidikan ka'dinto, pendidikan ka'dinto saèstona bânnè namong sakadâr ngajhâri na'-kana' hafal. Bârâmpa aqaid sè 50, Cong, hafal bâ'na, hafal. Tapè orèng morok ka'dinto, dâ' remma carana orèng ka'dinto sopajâ abhâkta morèd, santrè, bân rèng towana santrè, bân sekaligus sè morok dâ' ka santrè ka'dinto sopajâ semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa yang harus ditanamkan pertama di dalam pendidikan? Èngghi ka'dinto tentang masalah keislaman. Ponapa Islam ka'dinto, Pak? Ponapa Islam ka'dinto, Bu? Polana sa'at samangkèn bânnya' sè ngako Islam, bânnya' sè ngako iman, tapè kalakowanna ternyata ta' sesuai moso Islam. Al-Islamu aqidatun wa syari'atun. Islam ka'dinto akidah, keyakinan, bân syariat. Dhâddhi sè wajib pertama ètamennaghi dâ' ka santrè, dâ' ka morèd ka'dinto, èngghi ka'dinto masalah akidah atabâ tauhid. Ka'dinto sè kodhu èkaghâbây pondasi dâ' ka santrè ka'dinto. Imam Ibnu Ruslan ka'dinto madhâbu neng è dhâlem sèttong kètab pès-tèpès ka'dinto nyamana Zubad. "Awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani." Sè wajib pertama èkaandi' manossa ka'dinto, èngghi ka'dinto ngaonèngè dâ' ka Allah ka'dinto kalabân yakin. Mangkana santrè diurai sareng ghuruna ka'dinto. Serius nèka, Pak. Ghulâ ta' akandhâ nèka. Ghuruna jhâu, mon ghulâ entar akandhâ nèng è compo' ghulâ nèka. Akandhâ, ghulâ onèng ghi akandhâ. Akandhâ napa bhunten? Ngajhi napa bhunten? Ngajhi tèngghi. Orèng èajhâri tentang masalah iman. Iman ka'dinto menyangkut masalah i'tikad neng atè. Maka iman ka'dinto sèttong nyamana iman taklid. Nomer duwâ' nyamana iman èlmo. Nomer tello' nyamana iman iyan. Nomer empa' nyamana iman hak. Nomer lèma' panèka nyamana iman hakikat. Bâdâ ka'imma imanna dhân ghulâ sareng panjhennengngan? Ka'dinto okor marèna. Bâdâ dimma engko'? Tang kaimanan dâ' ka Allah rè engko' bâdâ dimma engko'? Dâ' remma nasibbhâ engko'? Karna dhi-budhina manossa panèka ghântheng atabâ jhubâ' pagghun matè. Sèngghâ serrèng bâdâ pangomoman, tatangghâ matè, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Huh, si A matè. Coba direnungkan. Artèna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi saongghuna bhâdhân kaulâ, lillahi dhâri Allah. Wa inna ilaihi raji'un, bân saongghuna bhâdhân kaulâ ka'dinto raji'un bhâkal abâli dâ' ka Allah. Lah, mon pas ta' abâli ka Allah, nèka dâ' remma? Nèka yang harus dijadikan ukuran. Mangkana iman sè pertama, nyamana iman taklid. Iman taklid ka'dinto ponapa? Al-jazmu bi qaulil ghairi min ghairi ayya'rifa dalilan. Orèng ka'dinto mantep, yakin kalabân oca'na orèng laèn. Artèna imanna nèka ro'-noro'. "Cong, Allah rè bâdâ sèttong, yâ, kènga'è." "Èngghi." Tanya'aghi, "Bârâmpa Allah, Cong?" "Sèttong." "Sèttong Allah rè sèttong. Can sapa?" "Can ustad." "Dalil apa, Cong?" "Ta' tao, pokokna sèttong, jhâ' rèng can ustad la sèttong, la sèttong." Ma' la kotanya malolo, Pa'. Allah rè sèttong, ta' duwâ', jhâ'. Can sapa, jhâ'? Can ustad. Pagghun apa koko malolo. Kadhi ponapa imanna orèng kadhi panèka? Sah. Ollè panèka. Jhâ' nyaman la rèng ro'-noro'. Dhâddhi saompamana èajhâk ka ghunong, dâpa' ka ghunong, èdina neng è attas ghunong, èngghi jhâ' nyala'aghi sè ngajhâk. Kan panèka. Nyaman rèng ro'-noro' panèka. Nèka sè kodhu ètamen sa'at samangkèn, Pa', kalabân kabâdâ'ân bhângsa manossa è sa'at samangkèn sè ampon amburadul panèka. Ta' jhârâng kan neng è TV, ana' matè'èn embu', ana' matè'èn eppa', eppa' memperkosa ana', saporana eppa' ngandungin ana', saka'dinto terros, apa-napa? Karna orèng panèka ampon ta' abhâreng kalabân Allah. Èngghi napa bhunten? Neng TV ka'issa' neng TV pon, abu salbut, Pa', sa'at samangkèn panèka. Orèng rajâ ngajhârin sè ta' bhendher dâ' ka masyarakat. Bânnya' kadhi ka'dinto. Rosak sadhâjâ kabâdâ'ân panèka. Apa-napa ma' saka'dinto? Karna imanna manossa è sa'at samangkèn ka'dinto ampon kabânnya'an iman taklid. Abhâjâng. Mon ngoca' abhâjâng padâ kabbhi. Ngoca' ta' abhâjâng. Dhâng-kadhâng haji. Bârâmpa kalè haji? 10 kalè. Tapè arapa mon adhâghâng ta' ghellem bhendher? Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Tèbânggi ampon. Èngghi mon bâdâ sè alako ghânèka jhâ' tersinggung sampèyan. Karna dhân ghulâ dhâsarra padâ satarètanan. Al-itabu hayatul mawaddah. Mon bâdâ orèng ngritik, manglo ka abâ' polana abâ' sala, kèng senneng orèng panèka, nèser orèng panèka. Jhâ' ghulâ ghâgghâr ka dâlem jhurâng. Jârèya jhurâng, masa' pas sè-masènga korang ajhâr bâ'na bâri' tao ka engko' masalah jhurâng. Bhender, ghi? Bânnya' kadhi panèka. Mon asolat, nèka pènter kabbhi nèka. Allahu Akbar, sampèyan Allahu Akbar, kaulâ Allahu Akbar. Marè Allahu Akbar, kabira walhamdulillahi padâ. Marè maca iftitah, maca suratul Fatihah. Bismillah. Padâ nèka kabbhi. Arapa ma' solat jârèya kalacèr? Ma' kalakowanna marè asolat jârèya ghi' pagghun bhâi. Padahal jelas di dalam Al-Qur'an, "Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Saongghuna solat rèya nyegghâ dâ' ka kalakowan fahsya sè jhubâ'. Ponapa fahsya panèka? "La taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila." Jhâ' ma'-masemma' bâ'na, ghi' kencengnga pacaran. Jhâ' la andi' binè ghi' rèk-lèrèkan ka rèng laèn. Jhâ' la andi' lakè ghi' dhâddhi palakor. Nèka neng Madhurâ, mon neng Kanyo tadâ', Pa'. Ghi nonton? Tadâ', kèng mon ètong-bitong nèka bânnya' ngara. Bânnè rèng kanto, bânnè rèng Palalangan, kassa rèng Jember, kassa. Ghi nonton? Lah nèka ukuran ibadah kita, solat kita. Ka'dinto. Solat dân ghulâ ka'dinto kadhi ponapa? Jhâ' padâ sè èbâca. Molaè dâri takbiratul ihram, karna sè anyama solat ka'dinto lughatan ad-du'a'u. Kan saka'dinto manabi neng è Fathul Qorib panèka. Istilahan, muftatahatun bit takbir wa muftatahatun bit taslim. Èbukka' kalabân takbir, èakhèrè kalabân salam, kalabân syarat-syarat tertentu. Ka'dinto nyamana solat yang diinginkan oleh syariat. Tapi kenapa solatnya tidak berfungsi? Kenapa ibadahnya tidak berfungsi? Apa napa sabâb? Imanna iman taklid. Ngokor nèka dân kaulâ bânso sampèyan. Bâdâ dimma engko' rèya? Karna ponapa? Ka'dinto, Pa', innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dân kaulâ sareng Allah, jhâ' sakènga èokor, dân kaulâ sa'at samangkèn tao-tao èsabâ' neng Palalangan. Bengko dân kaulâ bâdâ è Madhurâ. Pas palèman ta' tao ka jhâlânna ka'dinto. Dâpa' ka kamma nèka. Padâ moso nèka, Pa', rèng matè nèka. Dhâddhi orèng nèka mon ta' molè ka Allah, calaka' panèka. Lha nèka yang harus dibimbing kepada anak-anak kita. Kalau anak-anak kita menjadi orang yang merasa diawasi oleh Allah, guru selalu menyatakan kepada kita, "Wa huwa ma'akum ainama kuntum." Dhinèng Allah rèya abhâreng bâ'na, Cong, neng è dimma bhâi. Bâ'na ta' lepas dâri pengawasan Allah. Mon ghun CCTV, kaandhengan ta' bisa. Mon Allah, ta' bisa. Dhâddhi hati-hati. Mangkana ditingkatkan anak ka'dinto dari keimanan yang taklid diajari oleh guru menjadi iman èlmo. Kan padâ moso orèng asakola panèka. Pertama maso' kellas tong. Èajhârin a, i, u, ghi' ta' tao maca, marè ghânèka èajhârin nolès, èajhârin maca. Karna la pènter maca, pènter nolès, èpongghâ ka kellas duwâ'. Marè neng è kellas duwâ' èajhârin polè. Arèya carana kadhâriyâ, mon maca kadhâriyâ, mangka saèngghâ maso' mon maca Al-Qur'an yang namanya ilmu tajwid. Kalau mau baca kitab, masuk yang namanya ilmu nahu dan ilmu sharaf. Dijelaskan. Terus setelah itu pemahaman-pemahaman sampai kelas enam. Lah, bilâ la kellas ennem, sami sareng orèng andi' iman. Nomer sèttong, iman taklid. Nomer duwâ', iman èlmo. Ponapa sè anyama iman èlmo panèka? Iman èlmo ka'dinto ma'rifatul aqaidi bi adillatiha. Ngaonèngè dâ' ka Allah ka'dinto kalabân dalil-dalil. Hafal aqaid, wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadits. Aqaid sè 50 hafal bân dalilla panèka. Lha, ka'dinto sè èkoca'aghi iman èlmo. Lha, orèng andi' iman èlmo kadhi ka'dinto, Pa', ka'dinto mahjubun an dzatillahi. Masih terhalang dâ' ka Allah. Ponapan polè orèng sè ta', bâdâ ka'emma nèka. Ghulâ maso' sampèyan, yâ. Nèka mon èghiring saka'dinto, Pa'. Karna dân ghulâ matèya. Mon ta' nèka yang ditanamkan kepada anak, dâ' remma kastana dân ghulâ sareng panjhennengngan ngabâsaghi ana' neng è alam dhunnya, abâ' bâdâ neng è dâlem kobhurân. Maka kadhi ponapa wasiyatta Malaèkat Jibril ka Kanjeng Nabi ka'dinto, "Ya Muhammad, 'isy ma syi'ta, fa innaka mayyitun." Odi' bâ'na Muhammad sakareppa. Ella la kabbhiyâghi odi' bâ'na neng è alam dhunnya jârèya. Adâ' remma bhâi. Ngèco', azina, ajudi, kabbhiyâghi la odi' neng è alam dhunnya. Puaskan dirimu. Kan saat samangkèn mau mencari kepuasan hidup. Ayo puaskan semua. Tapi ingat, fa innaka mayyitun. Kau mati. Ta' polana rèng ghunong, ta' polana rèng kottha, ta' polana sè andi' pangkat. Molaè dâri Nabbhi Adam ka sè matè ghellâ' ka'dinto. Nabbhi Adam matè, nabbhi sè saghâmi' matè, sèdhâ sadhâjâ. Kanjeng Nabbhi sèdhâ, para ulama sèdhâ, camat sèdhâ, bupati, sadhâjâna sèdhâ panèka. Ponapa yang akan dijadikan persiapan? Bhâjâng la ta' bhendher. Lako ka bârâ' ka tèmor, abâ' la ta' bhendher. Ponapa nèka? Ma' pas bângal caca sowarghâ, Pa'. Todus jhâ' cacana sowarghâ. Ghi, ta? Sakejjhâ'-sakejjhâ' sowarghâ, sakejjhâ'-sakejjhâ' reng-bhâreng ka sowarghâ. Ghulâ ta' bângal ngajhi ka sampèyan reng-bhâreng bi' ghulâ ka sowarghâ. Jhâ' ghulâ padâ ta' yakin lagghi'ân. Dâ' emma engko' rè, kan dâ' nèka, Pa', ghi. Bâdâ sè ayo reng-bhâreng maso' ka sowarghâ. Bâdâ. Sè pa reng-bhârengan nèka. Abâ, si nafsi, na', si nafsi. Wang si wang. Wang si, wang si wang. Nèka, nèka jhât pon andi' iman èlmo, maca kètab pènter, aqaid pènter, sadhâjâ dengan dalil-dalilnya pènter, tapè mahjubun an dzatillahi, masih tertutup dengan wujudnya Allah. Pas dâ' remma engko' rè sè bhendher. Kan dâ' nèka, Pa'. Mangkana parlo orèng nyarè èlmo panèka. Parlo, Pa'. Nèka yang harus ditanamkan kepada anak. Mon aqaidah, keimanan, ca'èpon sè ghellâ' bahwa Allah itu wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Jhâ' Allah ka'dinto abhâreng dhân kaulâ sareng panjhennengngan bâdâ è ka'dimma bisaos. Sè èkatako'è ka'dinto Allah, sè èkatodhusi ka'dinto Allah, ta' kèra nè-bânnè. Orèng binè' èdhingghâl moso kalowarghâna ka Malaysia saompamana. Bâ, pagghun dijâgâ, ta' kalowaran dâri compo'na. Meskipun bâdâ neng è Malaysia, sè lakè' bâdâ è Malaysia, entara ka Mayang, sè binè' bâdâ è kanto, sè lakè' ta' tao ka'dinto. Nelpon ka sè lakè', "Mas, apa, Lè'? Ghulâ nyo'ona èdhi, Mas, entara ka Mayang." Mon èèdhinè mangkat, mon ta' èèdhinè jhâ' mangkat. Napan polè entar ka Mayang ta' mènta èdhi ka sè lakè'. Sampèyan entar aumroh ka Mekka, ta' èdhi ka lakèna, ghânèka nyamana orèng binè' nusyuz. Orèng binè' dhârâka ghâpanèka. Ghi napa bhunten? Amit ka lakèna, Bu. Karena sampèyan samangkèn haknya ada pada seorang laki-laki. Sampèyan, ya. Masalana neng è naraka nèka sè palèng bânnya' orèng binè', ghulâ ghi' ta' tao kèya ka naraka nèka jhâ' kadhân apa. Nèka. Napan polè entar ka Mayang. Lah, kebaikan seseorang neng keluarga panèka bhâghus bân ta' bhâghus, bahagia dan tidak bahagia, ka'dinto tergantung dari seorang perempuan. "Arba'un min sa'adatil mar'i," dhâbuna Rasulullah. Bâdâ empa' kalompo' orèng rèya sè bhunga. Nomer sèttong, "Ayyakuna zaujatuhu sholihatan." Bâdâ orèng jârèya binèna orèng soleh. Orèng sè bhâghus. Entara dâ' emma'a bhâi amit ka lakèna, mon la ta' èbâghi bi' sè lakè' la pas neng-enneng. Neng-enneng, Pa'. Ho, jhâ' rèng ghun entar ka Mayang ta' èbâghi rèng lakè' apa ma' dâ' iyâ? Nèka. Mon ta' bhendher, Pa', rèng binè' panèka. Patèngghi'i pangkaddhâ. Onèng sampèyan Sambo. Onèng Sambo neng TV. Pangkaddhâ bintang dua, Pa'. Letnan Jenderal. Buh! Ghi' jabatanna ka'dinto nyamana Kadiv Propam, Kepala Divisi Pengawas Polisi Indonesia. Napan polè ra'yat biyasa. Polisi tako' ka Sambo nèka. Sè binè' selingkuh, èokom matè. Nèka, rèng binè' panèka. Dhâddhi rèng binè' panèka menentukan kebahagiaan dan kebaikan dalam keluarga. Keluarga ka'dinto paalemin rèng lakè', tapè sè binè' ta' bhâghus, Ta' kèra andi' katoronan sè bhâghus. Papènterrèn sè lakè', tapè sè binè' selingkuh, jangan harap. Karna orèng lakè' sè sukses, mesthè ka'dinto bâdâ orèng binè' sè hebat. Èngghi napa bhunten? Berarti rèng binè' nèka kuncinya ada dalam keluarga. Mangkana, Bu, sampèyan mangkèn hadir ka pangajiân. Pottrana sampèyan nèka bân bâkto patèhaè. Bânnè ghun èkopes malolo. Didiklah dengan anak-anakmu itu dengan kasih sayang. Ella, Na'. Dhâddhi, mon andi' ana' kènè'-kènè', Bu, sampèyan ajhâri abhâsa ana'na. Mon èolok saompamana Bu Siti andi' ana' soleha. "Bu, Bu," can Bu Soleha ngoca' ka ana'na, "Ka'dinto, Na', bâdâ ponapa èngghi?" Mon neng è compo' bâdâ na'-kana' ngolok embu'na, apa ra ma' la lok-olokan malolo colon bân jârèya? Neng è compo'. Ghi napa bhunten? Sakejjhâ'-sakejjhâ' èghighiri. Nèka tergantung bina'anna sampèyan. Mangkana pakellar ustad sè ngajhâr ka pottrana sampèyan neng è ka'dinto tempat. Pakellar sè morok, tapè nganam dâpa' ka compo'na bi' sampèyan ta' ècontoè, Bu, èlang. Ustad ngajhâr sè nè'-kènè' bhâi. Sè nè'-kènè' bhâi. Ustad ngajhâr, "Bhing, mon bâ'na narèma dâri orèng, atabâ aberri' ka orèng, ngangghuy tanang sè kangan, yâ. Karna mon tanang sè kangan rèya tanang sè bhâghus, tanang sè kacèr rèya tanang jhubâ' kaangghuy acèbâ'." Nganam dâpa' ka compo'na, "Èngghi, Ustad." Dâpa' ka compo'na pottrana, "Bu, nèka, ya, Bu, Bu, ghuna. Kennah." Sarta ta' èbhâsaè, ètarèma dâri tanang sè nèka nè'-kènè' nèka. Nèka masalah nè'-kènè', tapè jhâ' arèmèyaghi dâ' ka bhârâng sè nè'-kènè'. Nèka bhârâng sè nè'-kènè', tapè arosak dâ' ka ollèna pangajhârân sè bâdâ è sakola'an. Tapè è nalèka pottrana panjhennengngan hadir dâ' ka compo'na palèman, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Huh, dâ'remma, Na', ollèna pangajhârân èpadâ'remma bi' ustad sampèyan?" "Èngghi, nèka, ya, Bu, Bu, ghuna parèng, Na', ètarèma moso tanang duwâ' moso sampèyan." Maka nèka pelajaran yang dilahirkan oleh orèng seppo binè' dâ' ka ana'na, maka bhâkal atoro' nèka ros-terrosan. Mon sampèyan ngajhâri ta' bhender, bhâsaè pottrana. Carana kadhi ponapa? Bân bâkto jhâ' kaloppaè Fatihah. Nèka kaangghuy membentuk anak yang baik. Nèka fungsinya pendidikan. Mon masalah èlmo noro' bunte', Bu. Yang penting bâddhâna èlmo sè pertama. Napa bâddhâna èlmo? Akhlak. Mon ta' andi' akhlak paalèmè, mon dhâr-jhâlâdhârân èkoca'è bân orèng. Kan bâdâ carètana orèng dhimèn, Bân. Carètana orèng dhimèn ka'dinto dhâng-kadhâng masalah nè'-kènè' kèng manyelkèt ka pèkkèran. Bâdâ santrè ca'èpon palèman dâri pondhuk, karna sobung motor, kètabbhâ èbuwâ dokar. Pas bâdâ orèng ngarè', pas ta' aghâlânon. Ètabâng, "Cong, Cong, dâri dimma bâ'na, Cong?" "Dâri pondhuk, Pa'," can. "Bo, arèya apa kètab? Kaulâ pon ta' ètondhung sareng kèyaè." "La bâ'na bâli polè ka pondhughâ. Kabâlâ ka kèyaèna salam dâri engko', mon ètanya'aghi abâli." Dâpa', "Arapa bâ'na, Cong, ma' abâli?" "Dân kaulâ tapangghi moso orèng ngarè' ka'dinto, pas èpakon abâli ka'dinto." "Arapa jârèya, can?" "Palèng ta' aghâlânon bâ'na, yâ." "Èngghi jârèya korang ajhârâ bâ'na." Nèka masalah nè'-kènè', ararosak ka sè bânnya'. Apa-napa? Lha, ka'dinto sè èkoca'aghi bâddhâna, mangkana manabi kèyaè-kèyaè dhimèn, mondhuk ka'dinto kadhâng sataon, 2 taon ka'dinto ajhâr adab, Pa'. Dâ' remma carana ngadhep dâ' ka ghuru, dâ' remma carana ngadhep dâ' ka orèng seppona. Panèka. Ta' nyangkowal manabi samangkèn kan keilmuan sè èsabâ' kadâ'. Pènter rèya, pènter rèya tangana neng è sakola'an juara, hafal rèya, hafal rèya. Dhing palèman ka compo'na ghâr-jhâlâghârân makè embu'na èbhenta. Lha nèka pendidikan yang gagal. Ponapan polè pas akhlakka bhâghus, tatakramana bhâghus, adabbhâ bhâghus, pas èlmona bhâghus, ka'dinto sè èarep. Lha panèka bhidhâna pendidikan yang dikelola sareng orèng Islam kalabân non-Islam. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros napa bhunten? Èterrossaghi napa bhunten? Apa, jhâ' ta' aghâjâ' sakalè polana ghulâ, Pa'. Hah? Ta' aghâjâ' sakalè polana. Terros napa bhunten? Nomer sèttong, ghellâ' ponapa? Iman taklid. Nomer duwâ', iman èlmo. Sè nomer tello', nyamana iman iyân. Ponapa iman iyân ka'dinto? Ma'rifatullahi ta'ala bimuraqabatil qalbi. Fuh, dimma rè, Pak? Bâdâ dimma rè kèra rèya, rèng Palalangan rè, Pak? Nèka ta' kèra mèkkèr, ta' ènggi? Èghâbâyâ sangona abâ' nèka, Pak. Èghâbâyâ sangona abâ' nèka. Sango ka ka'emma, matè. Mangkana ca'èpon sè ghi' bhuru, "Isy ma syi'ta," odi'â bân sakarep, pagghun matè. "Ahbib ma syi'ta," kalèburi napa sè èkalèburi bân neng è alam dhunnya, jhâ' pakarè. "Fa innaka mufariqum bihi," bâ'na jiyâ bân bhâkal apèsa. È dinna, buh, mon ghi' bhuru lèburân, ghi' bhuru akabin. Duh, adikku sayang. Ta' ènggi, mon ajhâlân, pas sokon tatandhung ka bâto, ngoca' sè lakè' korang ajhâr bâto rè bâdâ dinna'. Sapa sè nyabâ' dinna' rèya? Ma' ta' dhâpor. Apana, Lè', sè sakè' yâ, Lè'? Yâ so moso sè lakè'. Ollè sataon tatandhung polè, matang ngar-jhâlingaran. Itulah cinta bohong seperti itu. Ta' ènggi, napa bhunten? Pahèrèken matana ngar-jhâlingaran. Bu, mon ghi' nyara-nyaran, mangkana, "Ahbib ma syi'ta fa innaka mufariqum bihi. Wa'mal ma syi'ta fa innaka mujzi'um bihi." Ngalako'na bân apa sè èkasennengngè bân, tapi kamu suatu saat pasti akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah. Nèka, Bu, sè palèng penting. Dhâddhi pas ngastètè odi' panèka kaangghuy mateppa'. Lah, karna iman sè nomer tello' ka'dinto bi muraqabatil qalbi, semma'na atè dâ' ka Allah, bal la yaghibu rabbuhu an khatirihi tarfata ainin. Bahkan, orèng sè èkoca'aghin orèng muraqabah panèka, atè ka'dinto ta' pernah lepas dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ tanya samangkèn, rèng Palalangan ju'-toju' molaè ghellâ' rèya, enga' ka Allah apa enjâ'? Rè Madhurâ bhâi. Enga', enga' dâ' remma. Paenga' enga' dâ' remma. Palèng lamon ngalamun, molaè ghellâ' jâ. Enga' apa enten? Neng è lem atèna enga' apa enten ka Allah? Lah, mon ta' enga' sampèyan nèka padâ masombi' ro. Moy. Allah, colo'na sè ngoca'. Atèna, huh, jhâr ta' bidhâ-bidhâ ma' kaèrè pidato marèn. Allah. Tao ngoca' Allah ghi. Sapa Allah rè? Nah, kok tanya rèng Palalangan rè. Nah, kan ngajhi ya. Mulai ngajhi kan dâ' nèka. Sapa Allah? Jhâ' rèng Allahu ismun. Faman abadal isma faqad kafara wa lam yusyraf. Allah rè nyama. Mon tadâ' engko', tadâ' bâ'na, sapa sè nyamana? Masa' padâ iyâ, ta'? Mara, embi' sè ngoca' Allah. Sapa ngoca' Allah? Ngoca' kèya Allah, ma, mbè'. Kan iyâ? Padâ. Ai, mon rèng ngajhi mamantep, mon lewat towa nè'-kènè' makè ta' ngèdingngaghi, ta' rapel makè aghâjâ jâ. Sè wa-towa polè nyabisaghi bânnya' sè para'. Bânnya' sè para'. Ngakarèna, Pak, omorna, Pak. Ta' ètemmo ghulâ nèka napa dâpa' napa enten lagghu' ka Madhurâ. Nah, nèka. Ta' ètemmo, tidak ada yang menjamin. Mon sampèyan omor 60, omor 60, malem mangkèn omor 60, yap-siyap lagghu'. Apa ta' kèra ongghuwân? Mangka tadâ' sè ngarèna'a. Anapa sabâb? Karna tulul amal. Lanjhâng ngen-angen. Tulul amal sè bisa maloppa dâ' ka Allah. Terro rèya, terro rèya, andi' sèttong terro duwâ', andi' duwâ' terro tello'. Terros ta' ghellem bu-ambu. Pat tampakè abu mowan malè ambu. Kan kadhâ' nèka. Nyembâ tolèsan ghulâ mèyosa sampèyan. Kan bâdâ, ghulâ bâdâ tamoy sabbhân. "Duh, Kèyaè, napa? Abdhina ka'dinto terro hoso' abhâjâng, dân ghulâ ngala' lafal Allah, Kèyaè, pas èsabâ' neng è adâ'ân èpaimaman ka'dinto, èpandeng bi' dân ghulâ." Aghellâ' ghulâ, Pak. Masa' pas jiyâ sè èsambâi? Ma, mon lafal Allah jiyâ èbuwâng alif sèttong. Dhâddhi apa? Lillahi. Mon èbuwâng, lahu. Mon èbuwâng, hu. Mon èbuwâng, èbuwâng hun jâ dâmma. Arèya pas, yâ. Ngajhi. Ngajhi, Pa', pabhendher. Hi. Ngajhi pabhendher. Nyarè èlmo pabhendher. Ma'lè teppa' ibâdâna. Dhâddhi ibâdâ asolat ongghuwân. Orèng mon ta' mojhi, arapa ma' mojhi? Arapa ma' abhâjâng? Kan bâdâ sokkor, bâdâ mojhi. Bâdâ orèng asokkor ka Allah. Bâdâ orèng mojhi. Adherrep marè ngakan, polana ngakan satè ngabi' 10 toju'. Alhamdulillah. Oh. Asokkor. Bhender. Mojhi, nah. Mon asokkor ka Allah, aruku', asojud. Asokkor. Arapa ma' kodhu? Jhâ' padâ kalowar dâri alhamdulillah. Sarè neng Qur'an, "Man khalaqas samawati wal ard." Pasèra Muhammad sè aghâbây dâ' ka langngè' bân bhumè nèka? "Qulil hamdulillahi bal aktsaruhum la ya'lamun." Koca'aghi Muhammad. Koca'aghi Muhammad. "Qulil hamdulillah," saongghuna alhamdulillah kaagunganna Allah, "bal aktsaruhum la ya'lamun." Tapè bânnya' manossa jiyâ ta' tao. Alhamdulillah sè dâ' remma rè. Anè ngajhi. Dhâddhi pateppa', bâten nèka pateppa'. Ghulâ kan kadhâng senneng bâdâ nyanyi, "Tèra' mancorong ennora Nabi, bilâ èabâs neng èabâ' kabbhi." Kenapa tèra'an? Masih ghuna caca malolo. Kan harus menikmati. Bân rokoknya nyaman, disedot. Nyaman ongghu nèka. Nèka ta' nyaman, kan dirasakan. Èsa-rassa'aghi neng ngèbâr. Ngènom aèng. Jhâ' rèng la arjhâng, ya, Pak. La pelka' ènom bi' ghulâ, rassa'aghi. Ociyai. Endâ' ghulâna. Ghi napa enten? Ciya. Jadi kita harus merasakan seperti ini dalam keimanan. Dhâddhi mantep abâ' panèka. Mon ca'na ghulâ panèka rèng ngajhi. Ghulâ ta' biyasa bâri' pangajiân, Pak. Mon ta' kèng terpaksa nèka ghulâ ta' biyasa. Ta' biyasa. Ghulâ kèng polana Kè Abu kèsa. Terro mano. Jâ-kajâ. Apa nè sè jâ-kajâ, Cong? Tèghâl pon ghi' bukka mayang. Mayang rè lambâ' bâdâ kè nasi dissa' iyâ. Oh, iyâ la dinah ko' èjâ-kajâ. Ghulâ ta' biyasa, Pak. Ghulâ tako' sapa. Kan bânnya' kèya neng Jembor, malem-malem kok. Bânnya'. Kèya panèka, wuh, empon. Makè pas mènta ngajhi sabulân sampèyan ta' ambu sakalè bisa. Èngghi, ghi napa bhunten? Lha, tapè kadhâng disayangkan, lè'-molè'na ghun, "Buh, loco kèyaè rowa." Ghellâ', apa can ghellâ'? Tapè minimal kita saat samangkèn molè, nomer sèttong, ollè iman, èlmo, iman taklid kadariyah. Tang iman rè bâdâ dimma okorna? Apa engko' ghi' termasuk iman taklid apa dâ' remma? Mon engko' la èkoca'aghi iman èlmo, engko' rè hafal jâ' ka aqaid sè 50. Bân lil-dalila. Hafal napa enten? Wujud, qidam, baqa, mukhalafat, sèfat sè wajib dâ' ka Allah 20, sè muhal 20, jaiz dâ' ka Allah bâdâ sèttong, sè wajib dâ', dalilla tao kabbhi. Mon rè la tao kabbhi, koca'aghi iman èlmo, berarti kellassa kellas duwâ'. Bâdâ dimma rè engko' satèya? Apa ghi' iman taklid? Mon èkoca'aghi iman èlmo, engko' ta' tao sakalè ka dalilla rèya. Adâ' nèka nè. Èngghi napa bhunten? Terros napa bhunten nèka? Ghulâ lesso, Pak. Ros-terrosan malolo sampèyan. Dhâddhi iman taklid, iman èlmo, pas bâdâ iman iyan. Iman iyan nèka ma'rifatullahi bi muraqabatil qalbi. Bal la yaghibu rabbuhu an khatirihi tarfata ainin. Orèng panèka semma' dâ' ka Allah kalabân ta' pernah leppas kalabân kertek atèna orèng jârèya asmana Allah. Dhek, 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 dhek. Satèya bâdâ dimma? Engko' molaè ghellâ' rè dâ' remma. Ghulâ ta' ngajhâr tarekat, Pak. Tapi ini yang harus kita lalui. Nèka sè kodhu èlakonè dân kaulâ sareng panjhennengngan sebagai orèng Islam. Mangkana orèng Islam sè nakona ka'dinto mantep ongghu, Pak. Mantep ongghu. Mon matè rèng-orèng kona nèka dhâng-kadhâng tadâ' èbhendhem, Pak. Mon ca'na orèng luar Islam ka'dinto koca'aghi mokso. Bânnè ghun moksona kadhi ka'dinto. Memang tidak ada, bân sajjhâ-sajjhâ èlang panèka. Bânnya' sè kadhi ka'dinto para walina Allah. Ponapa nèka ta' bisa dicapai oleh dân kaulâ. Ka'dinto èlmo kasab nyamana. Mon dân kaulâ usaha sareng panjhennengngan nyarè ongghu dâ' ka panèka, insyaallah pagghun tatemmo. Ta' onèng èsarè ka kamma panèka, jhâman samangkèn panèka. Kan dâ' nèka. Èsarè dâ' emma rè bi' engko', bâdâ dimma rèya? Kan saka'dinto. Nèka ghun sebatas tingkatan panèka pon la ta' mangghi ka neng nabâ' panèka. Ta' ghi, neng iman iyan panèka ampon ta' mangghi ka neng nabâ'. Molaè ghellâ' ghulâ atanya, kertèka sampèyan nèka abhâreng ponapa enten kalabân Allah panèka? Napa ghun sabatas nyebbhut asmana Allah, jhâ' rèng Allah kadhâ' ghânèka? Bâdâ dimma rèya engko'? Kan ghâdhu panèka, Pak. Dhâddhi panèka sè kodhu èbahas mongghu. Tapè mongghu dhân ghulâ. Kèng nèka harus hati-hati, Pak, èkoca' sè nè-bânnè. Orèng mon ta' solat, Pak. Orèng mon ta' solat nèka kafir. Karna kafir nèka cem-macem kèya. Dina la lebbi-lebbi, Pak, ta' onjhâng polè rèng dina rèng engko'. Ta' terro ghulâ èonjhânga, Pak. Dina ghulâ makè ta' èkennalè bi' empèyan ta' napa. Dâ' ghunana kèya. Napa artèna ghulâ? Napa sadhunnyana ta' tao ka ghulâ ta' ponapa, sè pentèng ghulâ èkataowè Allah. Adâ' nèka. Ghulâ segghut ngoca' adâ' nèka manèngè compo'. La samardhurâ la bâji' ka engko' kabbhi. Engko' ta' ngarèken, jâ'. Sè èkasossa engko' tako' èkabâji'na Allah, ko' pas buru dâ' emma ko'. Adâ' nèka. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Jadi kita harus kembali kepada Allah semuanya. La hayya illallah. Nèka hakèkaddhâ orèng ma'rifatullah. La hayya illallah, la qudrata illallah, la ma'buda illallah. Adâ' kaodi'ân kecuali kaodi'ânna Allah. Mangkana pasra abâ' nèka. Jhâ' ghun pasra dhâ-kendhâ. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Engko' rè ta' andi' apa engko' rèya? Apa jhâ' bhâbhâthang ajhâlân rèya? Kan bhâbhâthang ajhâlân. Ghi, sè èdhâ'-beddhâ'i, sè èpateng-ghâteng kadhâ' rè, arè, bucco' wajâghi rè. Bucco' rè kakan bi' olar. Adhu, èberri' skincare. Ma' lè ngellap. Mon ta' bhender gara-gara skincare, pas ker-ker. Bit-abit bâceng kalobung bi' ola, apa artèna? Ya bolehlah merawat diri kita hidup di dunia sebagai tahaddusan bin ni'am, ghi, kaangghuy menikmati yang diberikan oleh, tapi senantiasa diingat, "He, kamu kulit sebentar lagi akan menjadi makanannya ulat." Mangkana mon rèng kona, dhâng-kadhâng ngoca', "Adhu, dâ' remma ko' mon pas ghi' dhâddhi pakanna ola." Kadhâng takar kapadâ nèka. Kaulâ ngaghungè majhâdhi', ngaghungè majhâdhi' nèka sataon panèka dhâ'ârâ ngabi' saghântang. Sataon nèka dhâ'ârâ ngabi' saghântang. Dhâddhi ghun karè tolangnga nèka sè paddhâng. Apa-napa ma' saka'dinto? Apa-napa ma' saka'dinto? Pas dhâddhi pakanna ola engko' iyâ nèka. Engko' mon pas sampè' pegghâ' ka Pangèran rè, nèka luar biasa, nèng mangkèn nèka sobung, Pak. Sè bâdâ jhung ghântengan, jhung raddhin, jhung raddhinan. Apa-napa ma' dhing kalowar, adhâ'-beddhâ' takar ta' tao. Ma' mennèngè bengkona ngangghuy kalambhi sè bis-tarbis sè meng-ngameng, ro. Nèka. Dhâddhi nèka yang harus kita tanamkan kepada anak-anak kita, sopajâ ana' dhân kaulâ sareng panjhennengngan menjadi orang yang beriman, orèng sè tako' dâ' ka Allah. Bânnè tako' kala. Mon sè bâdâ samangkèn ka'dinto bânnè taqwallah, tapè sè bhender tako' kala. Èngghi napa bhunten? Tapè mon nèng è compo' nèka tako' kala. Kan persaingan ketat saat samangkèn. Jhubârâ' kellar mellè sepeda motor. Lagghu' engko' mellè sè biru. Di lao' mellè sè potè. Lagghu' engko' ngala' cellengnga. Terros dâ' nèka. Sehingga segala cara dipakai, meskipun abâ' ta' mampu, èbu-mampuwaghi, akhèr kalènger. Ètabâ ngotang. Ghi napa bhunten? Mennang kanto nèka sobu. Tapè manabi orèng iman dâ' ka Allah, èsokkorè sè bâdâ. Alhamdulillah, engko' kellar mellè sepeda motor Supra taon 2000, wa tang tatangghâ sepedana taon 80. Dhing ajhâlân sakejjhâ' la matè, sakejjhâ' la matè. Kan bâdâ sè dâ' nèka. Can sè andi', terros mon urusan dhunnya ngabâs ka bâbâ, Pak. Tapè mon urusan ka Pangèran, arapa ma' tatangghâ rowa bisa qiyamul lail, ma' engko' enjâ'? Dâ' remma engko' rèya. Ya Allah, duduwaghi abdhina ka'dinto. È bâkto asolat ka'dinto, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Maka manossa mongghu Allah ka'dinto bâdâ tello'. Sèttong, Orèng sè ihdinas siratal mustaqim. Orèng sè èduduwaghi sareng Allah dâ' ka jhâlân sè loros nojjhu dâ' ka karidhâ'ân Allah. Sè nomer duwâ', ponapa? Ghairil maghdub, orèng sè èdhukanè bân Allah. Sè nomer tello', waladdallin, orèng sè kasasar. Ghi napa bhunten? Nèka sè èbâca dhing, ressabina nè' sakonè' ka' rowa. Ghân nè' sakonè' tang iman rè ghân dimma satèya. Jhâ' engko' aqaid sè 50 ko' ta' hafal, ma' kodhu sampè' bân dalilla engko'. Jhâ' rèng kajumlah aqaid sèpat sè wajib dâ' ka Allah ko' ta' hafal. Berarti engko' rè iman taklid ro'-noro'. Busak-rosak ya, Bu, neng è dhunnya. Acabis ka kèyaè, kadhi ponapa abdhina ka'dinto kèyaè? Gimana cabis ka kèyaè? Jhâ' ngampong roko'an kèyaèna, Pak. Ngèbâghi roko' sarta la ngajhâr, bâghi nyampongè roko'an. Ngèbâghi ghulâ pas nyaman dhâng-bidhângan moso kèyaèna. Atanya ka kèyaè, "Ka'dinto ghulâna kèyaè, ka'dinto kabelli'na roko'an kèyaè." Kan sè dâ' nèka, nèka kopina kèyaè, dân ghulâ terro tor-matora saka'dinto. Sarta ta', "Assalamualaikum, Ma' Bâncong." "Èngghi." "Apa mara longghu?" "Dhu, abdhina ka'dinto pas kadhi ponapa kaimanan abdhina ka'dinto kèyaè, ma' saka'dinto-saka'dinto." "Arapa, Cong?" "Ma' dân ghulâ ca'èpon Kè Husni bâdâ iman taklid, bâdâ iman pas dâ' remma ka'dinto dân ghulâ." Kakè pasèra, ghulâ. Pangasuhna pasèra? Kè, sèra? Kè Suki mator, "Mbak, longghu, longghu, longghu. Mara, Cong, roko', Cong." "Ghi jhâ' dân ghulâ lakar ta' andi' roko', Kè." Nyaman èpatoros. Ta' bârâs rèng dinna' rè. Sarta ghi' èpangajhârâ roko'na èpato. Ghi napa bhunten? Dhâddhi sampèyan nyamana ghânèka madhemmang pèkkèrra ghuruna. Madhemmang dâ' remma, roko'na sè ta' lowang èpalo. Ghi napa bhunten? Dhâddhi nomer sèttong iman taklid, nomer duwâ' iman èlmo, nomer tello' iman iyan, nomer empa' iman hakikat. Dâ' remma, pas sè kemmer ya, ya. Okorna apa? Mon iman hakikat panèka, Pak, iman hakikat nèka ru'yatullahi biqalbihi. Orèng panèka ngoladhin Allah kalabân atèna. Huh, bâdâ dimma rè la ko'. Tas bâng-abâng rè la. Ngajhi panèka. Tapè ca'èpon dân kaulâ nèka, tapè ca'èpon panjhennengngan pon kadhi ponapa nèka. Ghi sampèyan ngen-kangen dhâggi' mon palèman. Mon nyarè margono ghi atorè. Kaulâ ta' bisa dhâddhi margono mon ngajhâr, Pak. È ka'dimma bisaon. Bân ta' pernah abit dân kaulâ. Sè pentèng sakonè' tapè mantep. Ta' ghi. Nya'-bânnya' ghâllu mon ghun kandhâ ka bârâ' ka tèmor. Dhing molè apa? Ta' dhâddhi pèkkèran, "Buh, mon sè ghi' buru ra alecca'-aleccèng." Kan dâ' nèka. Marè èlecca' cèng-leccèngan pas ollèna. Kan dâ' nèka. Jhâ' rèng la alecca'-aleccèng. Nèka iman hak. Manabi iman hakikat kadhi ponapa? Iman hakikat ka'dinto kaagunganna para nabi. Iman hakikat ka'dinto kaagunganna para rasul. Karna para rasul bân para nabi ka'dinto ghariqun ilallah, orèng sè karem dâ' ka Allah. Dân kaulâ, Pak, bâdâ ka'emma bi' sampèyan, ma' pas acaca sowarghâ, Pak. Ghi, ma' pas acaca sowarghâ. Dimma sè nèngghâ sowarghâ jhâ' rèng ghi' ghâimanan kadhâriyâ? Mon la ghâimanna cara kalacèr, Pak. La ghun ro'-noro', maka Imam Al-Jurjani madhâbu, "Idz kullu man qallada fit tauhidi lam yahlu imanuhu fi tardidi." Mon orèng jârèya ghâimanna ghun ro'-noro', maka ta' kèra nemmo jembhâr bân bhunga odi'na è alam dhunnya. Jhâ' rèng la èajhâk ka bârâ' ka tèmor. Èajhâk dâ' bârâ', noro' dâ' bârâ'. Bâdâ angèn dâ' tèmor, noro' dâ' tèmor. Ghi kadhi ka'dinto akhirnya salbut. Mangkana dân kaulâ asokkor bâdâna pendidikan bâdâ neng è tempat ka'dinto. Malar moghâ santrè sè bâdâ neng è ka'dinto sadhâjâ èpadhâddhiyâ orèng sè tauhid dâ' ka Allah. Malar moghâ dâri lembaga pendidikan ka'dinto muncul bâlli-bâllina Allah neng è Jember ka'dinto. Tidak tertutup kemungkinan. Karena bâllina Allah ka'dinto bâdâ sè èpadhâddhi tokang ngarè' bân Allah. Sènga' makè bânnè kèya, makè la èkoca'aghin kèyaè, kèyaos nè ta' bâlli. Kan dâ' nèka. Dhâng-kadhâng rèng dhâddhi sopir bâllina Allah, Pak. Mangkana ta' ollè ngèna orèng. Polana sè dâ' iyâ ta' ollè ca'-koca'an ka orèng, ta' ollè lè-calèyan orèng, ta' ollè nyakè'è atèna orèng. Ma' ca'-ngoca'na orèng jhâ' abâ' ta' lebbi bhâghus bân orèng. Ghi. Lebbi bhâghus. Dhâng-kadhâng adhuding bâ'na rè korang ajhâr, bâ'na dhibi' dhâng ta' entos. Mon ngajhârin manglo ka orèng laèn pènter, abâ'na dhibi' ta' ngalakonè. Ghulâ èmot dhimèn, can rèng Jember, iku jhennengngè jhârkonè, Mas. Napa jhârkonè iku? Iso ngajhâr, ora iso ngalakonè, can. Siya. Tao kèya ta' jhâ', jhâ' pernah kemmè neng Jhâbâ lambâ'. Dhâddhi ghun dhâddhi orèng sè jhârkonè. Napa? Iso ngajhâr, ora iso ngalakonè. Nèka sè a'udzubillah. Dhing lamon kadhâ' nèka, ancamannya Allah kadhi ponapa? "Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun." Orèng sè palèng èkabâji'in Allah ghun sè tao nyoro, tapè ta' ngalako. A'udzubillah. Ibu-ibu, ghulâ messen, pottrana sampèyan, harapan bangsa. Mon sampèyan sala adidik dâ' ka pottrana, sampèyan kalèro adidik dâ' ka pottrana, jhâ' nyessel sampèyan ghu'-lagghu' bilâ bi' pon towa. Mon samangkèn sampèyan ghi' bisa alecca'-aleccèng ka bârâ' ka tèmor. Tapè mon la usiana panjhennengngan memasuki ardhalul umur, la so'an bâdâ è attas lèncak, aghuli la ta' bisa, mon ta' andi' ana' sè teppa' ahlakka, èbentak sampèyan. A'udzubillah nèka. Bânnya', Bu. Mangkana pateppa' nèka. Nèka sè nè'-kènè' nèka. Sampèyan nyandher ka panèka. Bapa', sampèyan nyandher ka panèka. Mon sampèyan rèpot sa'at samangkèn ngurus panèka, mon ta' èpateppa' urusanna sampèyan, bânnè tatangghâ sè posang, sampèyan ghu'-lagghu'. Sè èkoca'aghin ardhalul umur panèka abâli ka bhâji'. Ngakan mon ta' èdulâng, ta' ngakan. Ataè mon ta' èkèlaè, ta' bisa akèla. La lè'-olè'an bâdâ salèncak. Èkatolo makè taèna moso sampèyan. Ma' kodhu sampè' ètalkèna sampèyan moso ana'na. A'udzubillah panèka. Bâ, jhâ' ghâ'-maghâghâ' sampèyan ghi' mangkèn nèka. Kèngaè nèka, masa depan saya tidak tahu seperti apa. Ghi' napa bhunten? Ngastètè andi' ana'. Mangkana, "Irhamu auladakum." Kasihanilah anak-anakmu itu, nanti akan membalas dengan kasih sayang pottrana panjhennengngan. Didik dengan kasih sayang, jhâ' bentak, jhâ' ghighirèn. Kapra na' kala' nèka sala, mon sala ghi' pateppa', Bu. Mon sala pabhendher, Pa'. Pas èpèsowèn, ana' èpaksa noro' karebbhâ rèng towa. Jhâ' pas ta' toro' oca' ka engko' sakalè, ana'na ghi' sanèka'an. Ètajâ' kopèngnga ka bârâ' ka tèmor. Sènga' bâ'na, Pa', mon dâ' towa ghu'-lagghu' èntajâ' kèya. Nèngko. Ongghuwân terjadi, Pa', nèka. Bâdâ orèng towa pon la ta' bisa aghuli. Pon empon, èpathok bi' ana'na. Ghulâ ngabâs neng YouTube, rèng binè' sarta èpandi'in ta' bengkang, la towa, èngala'aghi canteng, èsèram ka cèthagghâ, èpathokaghi. Èngghi nèka. Apa-napa madâ nèka? Itulah orang yang salah mendidik anak-anaknya. Tapè manabi pottrana panjhennengngan sahadâddhâ bhâghus, akidana bhâghus, syari'atta bhâghus, akhlakka bhâghus, èosong sampèyan, Pa'. Makè taèna sampèyan ècetthok mosowan. Jhâ' arèya orèng sè maraji sèngko'. Kan sè bisa dâ' nèka. Anapa ma' bâdâ lembaga pendidikan? Mon ta' kèng kèyaèna nèser, bellas ka panjhennengngan, èdina pottrana panjhennengngan, makè adhung sè dâ' panèka. Mangkana panjhennengngan kodhu asar kalangkong ka ma' kaè panèka. Sè dhâddhi pangasuh neng è tempat ka'dinto. Ghi napa bhunten? Nèka lebbi sajjhâm nèka, Pa', pon ghulâ. Ta' kèra ongghuwân. Hi. Lebbi sajjhâm nèka ghulâ acaca. Mon pas ros-terrosan èpacaca, èngghi sampèyan ju'-toju'. Kan dâ' nèka. Ghulâ. Ghi' ngènom ghâllu ghi, Pa'. Dhâddhi panèka, untuk pertemuan malam ini, kita sempat membahas tentang masalah kondisi iman. Dhâddhi, malar moghâ sèttong sa'at abâli polè, jhâ' bilâ tabu panjhennengngan bisa silaturahim dâ' ka pasèra, bisa membahas untuk peningkatan yang berikutnya, sopajâ atè panèka teppa'. Manabi atè teppa' ka'dinto, Pa', neng è dâlem dâdâ ka'dinto bâdâ nyamana mudghah. Dârâ celleng neng è ka'dinto. Mudghah nyamana. Fa idza saluhat, saluhat jasadu kullu. Mon sè bâdâ neng è panèka nèka bhâghus, bhâghus kabbhi nèka. Tèngka ghulina, carana acaca bân cem-samacemma. Fa idza fasadat, fasadat jasadu kullu. Mon sè bâdâ neng è dâlem ka'dinto nèka jhubâ', Tapè atajhubâ', maka kalakowanna bângal. Anapa ma' orèng bângal ngala' andi'na orèng? Karna muncul neng è dâlem ka'èntona. Sètan pas noro' bunte' kan dâ' nèka. Saèngghâ pas èkoca'aghi, "Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas." Sè ngajhâk ka jhubâ' panèka bisa sètan sè asongko'an. Mon sètan sè ta' peddhâng, Pak. Sètan sè ta' peddhâng kassa'. Èmaca'aghi ta'awudz. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Buru, pon. Tapè mon sètan sè asongko'an bân sè kodhungan, èmaca'aghi a'udzu, jhâ' engko' hafal kèya jârèya. Nèka sè palèng rèpot. Dhing ngadhebbhi sètan sè asongko'an, sarongan. Panèka, uh, panèka rèpot panèka, Pak. Mon neng è Madhurâ nèka, mon neng kanto enten ta' rèpot ngadhebbhi nèka. Lagi. Ta' rèpot sakalè. Sabâ neng kanto sobung sè dhâddhi sètan. Lagi. Mangkana kaangghuy melatih membersihkan diri, sebentar lagi ka'dinto bhâkal bâdâ puasa. Puasa ka'dinto ponapa? Tazkiyatun nafsi. Abersè'èn atè. Rèng apowasa ka'dinto bâdâ puasa umum, bâdâ puasa khas, bâdâ puasa khawasul khawas. Mon puasa umum, ta' ngakan, ta' ngènom, dhing sèyang. Ta' tèdung bân sè binè', dhing sèyang. Ta' tèdung bân sè lakè', la cokop la. Colo' makè lapar-kalaparan, mènta ta' ngurus. Bâdâ powasana orèng sè nomer duwâ', èngghi panèka ta' ngakan, ta' ngènom, ajâgâ kopèng, ajâgâ mata dâri ma'siyat. Atèna ma'siyat ka Allah. Èngghi mahjubun. Kan dâ' nèka. Bâdâ sè ampon ta' mèkkèrè ngakan bân ngènom apa, tapè sè pentèng ko' satèya ta' ngakan rèya, tang atè ta' ollè pegghâ' ka Allah. Nèka, Pak, sè kodhu sarè rèng odi' panèka, tapè jhâ' pon dhân kaulâ nèka. Ghi' cocok pondhut, ta' cocok ta' napa, kaulâ ta' pegghel, tan. Pak, la ta' cocok ta' napa. Rèng ta' pegghel kaulâ molèya marèna. Ta' èngghi. Sèra sè ngènep kanto, Bu? Molèya kaulâ marèna, Pak. Bo, ngènep dimma rèya? Èngghi molè tangghâ, patè tangghâ. Ta' todus kaulâ di Madhurâ. Ta' èngghi. Abu todus u-jhâu di Madhurâ entara ngènep ka Majâng. Ka Mayang. Todus, sè ghu ta' andi' todus kèya rèng Madhurâ, ta' èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Malar moghâ jhâ' bit-abit nèka, ongghu nèka lebbi sajjhâm, Pak. Ngghi. Lebbi sajjhâm, nèka tarowan bi' kaulâ. Malar moghâ ponapa sè èpadâpa' dhân kaulâ malem sa'at samangkèn ka'dinto bâdâ hikmana, ta' èngghi. Malar moghâ bâdâ hikmana, bâdâ manfaat, manfaat ngakè-nga'èn sè ghellâ' ka'dinto. Ngakè-nga'èn dhimèn, rèng nyarè èlmo panèka kè-nga'èn. Iman èlmo, iman taklid, iman èlmo, iman yan, iman hak, iman hakikat. Dhâggi' suatu sa'at mon kafir bâdâ apa? Sè anyama kafir dâ' remma ghu'-lagghu' ghânèka. Ter tapangghi polè, ta' èngghi. Malar moghâ papangghiyân bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan è sa'at samangkèn dhâddhiyâ papangghiyân sè barokah. Ngèrèng du'aaghi pottrana panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto, malar moghâ dhâddhi ana' sè soleh bân sè soleha. Ta' èngghi, ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Karna dhân kaulâ bi' panjhennengngan ka'dinto diharapkan dhimèn. Bâkto panjhennengngan ghi' kènè' ghâpanèka, rèng seppona panjhennengngan adu'a. Dhâr dhâddhi ana' soleh tang ana' mon lakè'. Mon binè' dhâr dhâddhi ana' sè soleha. Manabi rèng seppona panjhennengngan sè dhimèn adu'aaghi panjhennengngan sobung omor, maka sè èkoca'aghi ana' soleh nèka dâ' remma. Yad'u lahu. "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min salasin." Mon la matè na' poto Adam rèya, pegghâ' sadhâjâ amalla. Karè tello'. Nomer sèttong, amalin jariyatin, kalakowan sè aghili. Kalakowan sè bhâghus, bâdâ orèng alako masjid, nolongè nyabâ' bhâta. Ngako' tana, andi' pèssè nyombhâng sadhâka, kan sè ka'dinto. Sè nomer duwâ', ka'dinto. Wa ilmin yuntafa'u bihi, èlmo sè èmanfaat, neng è madrasah èajhârin ngajhi Al-Qur'an, dâpa' ka compo'na maos Qur'an. Neng è madrasah èajhârin duwâna asholat, dâpa' ka compo'na sholat. Ka'dinto. Èajhâk neng è madrasah, èajhârin carana apasa dâ' iyâ, dâpa' ka compo'na powasa. Nèka nyamana èlmo sè èmanfaataghi. Pas sè nomer tello', waladin sholihin, ana' sè sholeh, yad'u lahu, sè adu'aaghi dâ' ka rèng towana. Nèka ta' ngèbâ Innova, ta' ngèbâ Panther, ta' ngèbâ Avanza, ta' ngèbâ emmas, ta' ngèbâ la'as, ta' iyâ? Napa sè èkèbâ polè? Adâ' ghun panèka. La, sarrèna panjhennengngan ka'dinto, dhân kaulâ yakin, panjhennengngan bâdâ orèng seppona sè ampon sobung omor, ta' ghi? Malem mangkèn pong-pong apolong lebbi dâri 40 orèng. Insyaallah ka'dinto istijabah. Fatihah ngèrèng areng-sareng rèng seppona. Ghi. Malar moghâ rèng seppona panjhennengngan sè ampon sobung omor sareng Allah dhusana èsapora'a bân Allah, ta' ghi? Malar moghâ sadhâjâ dhusana, kakalèrowanna, malar moghâ èpatadâ' sareng Allah. Amal bhâghussa malar moghâ ètarèma sareng Allah. Pottrana sè èdhinggâl kalabân barokana sè aghili dâri Fatihah sè èkèrèmmaghi dâ' ka orèng seppona, aghili ka panjhennengngan, sèngghâ ngibâdâ hidayah dâ' ka panjhennengngan, sè odi' ka'dinto dhâr-dhâddhiyâ orèng sè husnul khotimah. Ta' ghi? Ngèrèng sebbhut asmana rèng seppona panjhennengngan. Manabi ghi' odi' jhughân sebbhut Fatihah dâ' ka eppa', dâ' ka embu'. Mon ghi' ampon sobung omor, niyattaghi malar moghâ dhusana èsapora'a. Manabi ghi' bâdâ omor, malar moghâ èparèng sehat bân lanjhâng omor, sèngghâ senantiasa adu'aaghi pottrana. Ghi? Èghi, lè bâdâ ghunana ghi, bâng ghi tèngghi. Du'aaghi. Karna sè èkoca'aghi ana' sholeh, ana' sè bisa adu'aaghi dâ' ka rèng seppo. Mangkana manabi lastarèya sholat palèng sakonè' tello kalè panjhennengngan maos, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Insyaallah barokana bhâkal aghili ka panjhennengngan. Ponapa sè anyama barokah? Barokah ka'dinto nyamana ziyadatul khair, atambâna kabhâghusân. Ngèrèng sebbhut asmana rèng seppona bâng-sèbâng ghi. Pamantep, pahoso'. Ghi. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto pamator dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina dhân kaulâ ta' langkong nyo'on pangapora. Manabi bâdâ pamator bhâdhân kaulâ ka'dinto lerres, ka'dinto kèng karna fadl dâri Allah. Manabi ponapa sè èatorraghi bhâdhân kaulâ ka'dinto kalèro, kèng karna kabudhu'na bhâdhân kaulâ. Sakalèyan aghi, mator sakalangkong atas sadhâjâ perhatian, mator ta' langkong atas sadhâjâ kakorangan. Akhiran, syukran, wa dumtum bi khairin wan najah wa sa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.